Nautog nga ni nang gayon ang pagkahirap pagsakop ni maugayo na Jesus na kaya na bitay sa krus na pagada na padagos. Siya ang nagpapatahaw katungduang makasala nga bagong kaisipan. Itong mga tampalasan paresiyong mga palpal ang ulay sa mga tao na nagpako sa kordero. Humarina ngaya kamurunutunin dang totoo tabay nin mga malubong. Tulos kung nagaglakaw itong mga pinagbutan sa Kalbaryo nagpaduman. Inabot panindang buhay duwang mahabon na palpal. Dinunot tulos man sana mga tabay katong doa digdingani nakamit na ninugmang magaya-gaya didimasan kalag niya daing na pinaghiro man hawak ni Jesus na mahal huli sa inang namasdan. Daing ang ginawang tunay totoo o nga ninggadan. Sukat ipangling tas taipa ipaghoros ang labi na si Kristo tagada na hirog niya binusulpa iluminos masiwawa. Iniho namang pagbuot ng mauga ayon na Diyos taduman nga nagbulos sa matubis niyang herog inipitong sakramentos. Kaya ni si malugadan iyan mahal niyang daghan dugo tubig nagbulos man hinuhugas sa kagabsan sa atong mga kaasalan. Burabod na sadyang kwente nagbubulos aldaw bang gihirak na makawiwili. Grasya na di masasabi ng Diyos na napadod